Uppljósturna vefinn Wikileaks þekkja margir en þeir hafa byrt okkur í gegnum tíðina sláandi fréttir til að mynda frá stríðunum í Írak og Afganistan. En nú svo komið að vefurinn hefur ákveðið að hætta tímabundið að byrta skjöl vegna fjárskorts. Þetta sjáum við á vef Wikileaks og þar talar Juliana Sands, stofnandi Wikileaks til notenda vefjarins og nú munu stjórnendur Wikileaks halda áfram að afla fjár til að halda áfram starfseminni og byrta ekki gögn á meðan. Og af hverju þetta? Jú, alþjóðleg greiðslumiðlunarfyrirtæki, til dæmis Visa, Mastercard, Western Union og PayPal, þau hafa lokað á greiðslumiðlun til Wikileaks og af þessu leiðir að þeirra sjóðir eru að tæmast. Kristinn Hrafnsson, fréttamaður, vinnur hjá Wikileaks og er á línunni frá Lundunum, sæll og blessaður. Hvað þýðir þetta? Erum við að tala það að eins og staðan núna þá blasir hreinlega gjaldþrot við Wikileaks með þessu aframhaldi? Já, það blasir við sjóð þurð, má segja, innan nokkra mánada ef að ekki verður einhver viðsnúningur á þessu. Þetta gríðarlega alvarlegt þessi árás sem að þessi fjármálafyrirtæki hafa beitt okkur frá því í desember í fyrra. Þetta nú staðið verið frá því í byrjun desember og var skert á undir pólitísku þrýstingi þegar að skömmetur við fórum að byrta sendir á skjölin í Cablegate verkefninu svo kallið það. Mm-hmm. Þetta hefur haft alveg gríðalega áhrif því að megnið af okkar stuðningi kom í gegnum kreditkortin, gegnum Visa og Mastercard og í gegnum PayPal. Líklegast 90-95% af fjármunni sem bárust til okkar. Og þetta var frá mjög stórum hópi einstaklinga og meðal styrkurinn sem að hver var að láta hendur aðna var kannski um $25. Mm. Þannig að þetta var okkar megin náttúrulega leið til safla fjóð til að geta haldið rekstunum gangandi og frá því í fyrra ef að miðað við meðaltal þess mánuðar 2010 og til þess sem hefur verið að seiklast inn núna fyrstu átta mánuði ársins að þá er þetta hefur þetta dottið niður 96%. Hvaða skýringar hafið þið fengið á þessu frá þessum fyrirtækjum og er þeim lagalega stætt á því að gera þetta? Við erum ekki lagalega stætt á því að gera þetta og þetta er alveg síverðlega framkoma og einhvern veginn hafði ég aldrei trú á því að þetta myndi standa svona lengi. Ég átti vona á því að þessu fyrirtæki myndi átt að segja á því hvers konar gjörningur að fara út í og hvers konar fordamaður þeir að setja. Því þú finnur hvergi í sögunni. Fordama þessu tægi þar sem að þessi stóru alþjóðlegu fjármálafyrirtæki beita refsiaðgerðum gegn samtökum sem þannig að berjast fyrir frjáls upplýsingaflæði, samtökum sem hafa ekki verið sökuð neitt ólögmætt í neinu landi, neinstaðar. Það er engin fordami fyrir svo, þetta er að setja alveg gríðarlega alvarlegt fordami ef að þetta er ekki mægt að hörku og það er það sem við erum að gera núna, við erum að setja okkur í þann fasa að beita öll okkur kröftum til þess að leita allar leiða til þess að styrka okkur fjárlög og b að undirbúa málsvöðun og fara stað með hana í ýmsum undan, sem að segja, mm-hmm. bæði í London, í Kaupmannahöfn, í Reykjavík og í Bandaríkjunum og í Ástralíu. Nú þegar hefur datasell í samstarfi við okkur sendt inn kvörtun til Evrópusambandsins vegna samkeppnislaga brota mjög alvarlegra og það var gert í sumar og við vonum því núna að væntanlega meðan næsta mánuð að komi vísbendingu það hvort að samkeppnisdeild í Evrópusambandsins Brussel tekur málið upp og ég á fastlega ég gera bara ráð fyrir þess að verði því að það er málvand brota ræða. En þetta hefur verið fordæmt, þessi aðgerð af Amnesty International, þetta verið fordæmt af Greenpeace, þetta verið fordæmt af yfirmanni mannréttindamála Sameinuðu þjóðanna, vegna þess að þarna er verið að setja fordæmi sem getur verið skelfilegt. Mm-hmm. Einfaldlega það að stýra því hver getur staðið í starfsemi að þessu tagi. Hvar muni þessi fyrirtæki ákveða að,
að beita sinni ritskoðum mest. Mm. Það eru það gagnvart Amnesty, það eru það gagnvart Greenpeace, þegar að fyrirtækjunum líkar illa við eitthvað framtak Greenpeace. Við lifum og hrærustum heima þar sem að rafrænar færslur skipta öllum máli. Við getum illa komist af án kreditkorta og greiðslumiðlunar. Mm-hmm. Þannig að þessi fyrirtæki geta ekki komist upp með það að hafa vald til reitskona þessum tóðum. Þessu verður mætt, mm-hmm, lagalega. En hverjar eru þeirra skýringar? Hvernig skýra þau sitt mál? Skýringarna hafa verið litlar sem engar. Það hefur verið vísað til þess að Wikileaks hafi verið að gera eitthvað ólögmætt eða Wikileaks hafi verið að hvetja til þess að eitthvað ólögmætt sé gert. Þetta eru engan veginn haldbara skýringar því að reynd hefur Wikileaks gert nokkuð annað heldur en þeir fjölmiðla sem hefur verið í samstarfi við og þessu fjölmiðla gera almennt. Ætlar Visa og ætlar Mastercard eða PayPal næst að blokkera New York Times þegar þeir hafa fengið hendur leiningokk sem er ákveðið að byrta út frá almennar hagsmunum. Mm-hmm. Þetta er nákvæmlega sambærlegt og þetta er grafalegt mál fyrir málfrelsið og ef þú hugsaði þess að þú getur dregið upp þessi kreditkort, Visa og Mastercard og Vasanum farið á netið, þú getur keift þér vott, þú getur keift þér fíknefni, þú getur gerst áskrifandi af harðsvíruðu klámefni frá Rússlandi, þú getur styrkt Ku Klux Klan með þessum kortum en þú getur ekki styrkt Wikileaks. Þetta er alltaf grafalegt mál og er skuggaleg birtingamynd á þessu alvaldi banka og fjármálahagsmunum sem við erum á Íslandi orðið óþyrmilega vörfið í gegnum okkar hrun og hann eftirlik. Mm. Hvaða ráðhafa þá ykkar velunarar til að styrki ykkur núna? Það er enn hægt að flytja fjármunum milli bankareikninga inn á okkar reikninga í Reykjavík og í Íslandi inn í Vá Holland sjóðin sem hefur farið með okkar styrta fé. Það eru til leiðir hinnlega eins og það að senda tjekka. Það eru elektróniska leiðir eins og Cashew og UCAS. Það er hægt að senda MoneyGram færslur milli landa. Þannig að það eru ýmsar leiðir sem eru enn óttar og við hvetjum fólk til þess að fara bara á síðan og sjá hvað leiður eru eða vilja koma til okkar öðrum. Mm-hmm. Mér skilst að nýverið hafi verið uppboð á munum úr eigu Julian Assange á eBay. Skilaði það einhverju? Það var ekki minn undansverið fjármunni sem þar komið. Þetta voru ýmsum munum sem tengdust og starfið vikils ekki bara frá Julian Assange en voru okkar starfið síðust einu og hálfu árið. Það var ekki verulega í fjármunum. Mm. En þið hafið, eins og við vitum öll, vakið mikil viðbrögð allan heim með fréttum og gögnum sem að þið hefið byrt meðal annars úr stríðunum og sendiráskökrinn og fleira. Eruð þið með ný skjöl sem býða byrtingar? Við erum með gögn sem að munu við ekki aðtilið þá að þið eru ekki neymbætt okkur að því að koma þeim til almennings. Já, það er svo. Við tilkynntum einnig í dag með þess að það er vegna skemmdaverka sem hafa voru framinn á okkar kerfi að þessu örugga miðlunarkerfi þar sem fólk sendi upplýsingar og efnin til okkar þá var því lokað síðla haust í fyrra. Það hefur staðið yfir vinna við að endurbyggja það frá grunni og gera það til muna örugari þannig að það verður ekki með nokkru hætti þetta að reyna hvaðan upplýsingarna koma. Þetta verður hans algjörlega örugt nýlangjör upplýsingar fyrir uppljóstrarar sem að búið upplýsingar sem til að þurfa að koma á framfæri. Mm. Og við tilgjum það í dag að myndum opna þetta kerfi 28. næsta mánuður á einu sáls ammæli keipulgætt verkefni sinns þar að segja byrting og sendur á skjálfuna. Mm. Getur þú hvað sagt með nánar hversa eðlis þessi gögn eru sem að þú segir að muni ekki athygli þegar þú birtast? Nei, ég fyrir alltaf mjög valið það að greina þú verkefni sem eru vinslu og það hefur verið svona farsalast að handa sér þetta. Mm. Persona Assange hefur verið mikið til umfjöllunar og það fer ekki hjá því að mikið það hefur verið svona fjallað hann og hans mál og svo náttúrulega þetta bara Wikileaks í heild. Finnið þið fyrir því að þið séu beinlíns eld eða fylst með ykkur með öðrum hætti svo sem með símahlerunum eða slíku? Nei, við bara ekki nefnilega ráð fyrir þessi verið að fylgjast með okkar
samtölum og allri trafík upplýsingar sem fara á milli okkar. Mm. Við vitum það náttúrulega, það er í gangi svo kallað grand jury forvinna, það sem við erum að, finna eitthvað flöt á því að lögsækja Wikileaks og starfsfólk Wikileaks í Bandaríkjunum á grundvelli njósnalaga frá 1917 sem ekki verið hreift við í ára tíu, vegna það er Pandora box sem að ekki nokkur líka maður hefur viljað til þess að sjá opnað. Á grundvelli þess hefur verið farið fram á Twitter upplýsingar frá nokkrum stuðningsmönnum og starfsmönnum Wikileaks sem við einfallega komast af vegna þess að Twitter spyrir við fótunum og gerir kröfum að fá að byrta sínum kunnum þessa kröfugjörð. Við vitum að það voru gerðar þrjár aðrar slíkar víttakar kröfubeinu til fyrirtæki í Bandaríkjunum og okkur en að það sé Skype, Google og Facebook líklega. Mm. Þannig að í þessum kringustæðin sem við erum í að þá gerum þarna ráð fyrir því að það sé finnst með því sem að okkur vera millu og gerum bara ráðstafan til þess að dreftu. En þrátt fyrir það, það er að ræða náttúrulega harfitt og heiftu og við bara hálfu stjórnvalda. Við eins vegar finnum fyrir alveg gríðanlegu stuðningi meðal almennings nýðalheng. Í hvernig sem það gerði vor í Reuters og þá komu ljós að 75% aðspurðra í 24 löndum, ég held að vera 18.000 manns, stuttu okkar starf og ég hefst að það hefði vaxið eitthvað frekar en hitt. Við höldum áfram að fylgjast með þessu máli. Kristinn Hrafnsson, takk fyrir spjallið.